ndiye tidaona kuti anzathu asiya masiku ano njanji zikuyenda, tinaona kuti njiraso ina yabwino kuti titha kusuntha chakudya chambiri pa nthawi imodzi kuti tiafikire anthu mu nthawi yake. Mawu ake yemwe akuyang'anira adimake ku Liwonde a Daniel Zindani wati padali pano ali ndi chimanga chokwanira choti atumize ku madera osiyanasiyana omwe akhudzidwa ndi njala. Chimanga amene chafikirayo chithandiza kwambiri anthu nga ndi nthawi yake ndi timing amene afikirayo, chifukwa chimanga amene chafikira papa chofika chambiri pa nthawi imodzi. Mukhoza kuona nthawi imene tayamba kulenda chimanga chikompani we can assure you that kufika panopa pa nthawi yochepa yomwe iwa about 1,400 metric tons already occurring in a short period of time. Ndezikuonesa kuti chimanga chifikira mu nthawi yake komanso chifikira moyenera kwambiri kwa anthu ma beneficiaries amene andi chimanga chimenechi. Ndipo DC wa mboma la Machinga Rodrick Mateo Mawa ati ntchito gawa chimanga ikayambika aonetsetsa kuti ovutika okhawo alandire chimanga. Ku Machinga muno vuto la njala ndi lalikulu ndithu, chifukwa malingana ndi ripoti limene anatulutsa anzathu a EMVAC, mawanja okwana 80,000 kupitirira pang'ono amene akhudzidwa kwambiri ndi njala mchaka chimenechi. Koma tithokoze kwambiri kuti boma zala ku nthambi imeneyi kuyambira mwezi wa Oktoba anthu akhala kulandira thandizo limeneyi, ngakhale wena mu Oktoba musanalandire, koma chikhulupiriro chilipo kuti mmene chafika chimanga chimenechi mu region Machinganso ipindula kwambiri kuti iwo amene satofikira mwezi wa Oktoba chimanga chikafikira, komanso pitanso kutsogolo chifukwa chiyembekezo chonena kuti kwa miyezi yokwana isanu ndi umodzi anthu akhala kulandira chakudya chimenechi. Ndondomekoyi ithandiza anthu opitirira 1 miliyoni omwe avutika ndi njala chaka chino mpaka chaka chamawa. Austin Kachipeya, MBC, Liwonde. Miyambo yachikhalidwe komanso maganizo olakwika ati ndiwo akukolezera nkhanza pakati pa amayi ndi ana mdziko muno. Mmodzi mwa apolisi a mdziko la Scotland, Sergeant Callum Spence, wanena izi ku sukulu ya apolisi ya Kanjedza ku Blantyre pomwe amatsegulira maphunziro amasabata awiri a apolisi mdziko muno pamomwe angagwirire ntchito yothana ndi mchitidwe ophwanya ufulu wa anthu. Charles Spensulo walemba ripotili. Kuchokera mchaka cha 2016 apolisi akuno ku Malawi akhala ali pa mgwirizano ndi apolisi a mdziko la Scotland pa ntchito yolimbana ndi umbanda ndi umbava m'mayiko awiriwa. Chifukwa cha mgwirizano umenewu apolisi a mdziko la Scotland ali mdziko muno pofuna kuphunzitsa apolisi akuno ku Malawi kuti akhale ndi ukadaulo polimbana ndi mchitidwe wa nkhanza komanso ophwanya ufulu wa anthu. Mmodzi mwa akuluakulu apolisi ku Scotland, Callum Spence, ati mchitidwe wa nkhanza pakati pa amayi ndi ana, kuzembesa anthu komanso kuzunza anthu achikulire zomwe ndi kuphwanya ufulu wa anthu ndi zofala m'mayiko ambiri kuphatikizapo dziko la Malawi. Iwo ati ndikofunika kuti apolisi mdziko muno akhale ndi ukadaulo wapamwamba wa momwe angalimbanirane ndi mchitidwe woyipawu. M'mawu ake, mkulu wa apolisi chigawo chakumwera chakumadzulo a Noel Kaira wati maphunzirowo abwera pa nthawi yake pomwe dziko lino likulimbana ndi mchitidwe wophwanya ufulu wa anthu monga kuchitira nkhanza achikulire powaganizira kuti ndi afiti. Mukudziwa pano kuti ndi vuto lalikulu limene likuchitika kuchitidwa nkhanza kwa anthu akuluakulu azikoko. Tonse tsiku lina Mulungu akavolola tidzakalamba. Kombezo kuti anthu akuluakulu mwaziona posachedwa pa maklipi akuzungulira anthu akuzunza anthu okalamba anthu akuluakulu. Zimene zonse ndi part of this curriculum kuti akaphunzitsana panopo tione kupita m'mamidzi kuwaphunzitsa anthu mafumo komanso nkhani za kuzembetsa anthu zikuchitika. Mmodzi mwa apolisi omwe akuchita nawo maphunzirowo, Esther James, yemwenso amaona zoteteza ufulu wa ana pa polisi ya Sochi ku Blantyre, wati agwiritsa ntchito maphunzirowo kuti apeze luso logwirira ntchito yake. Maphunziro amene wayithandiza kwambiri chifukwa chakuti zitithandiza kuziwa komanso mmene tingagwirire ntchito makamaka pa nkhani za ana. Atiziwise mmene tingathandizira anthu aja makamaka pa kuwaphunzitsa kuti ayenera kuchita ziti, ayenera kuziwa ziti. Kumaphunziroko kuli apolisi okwana 80 omwe achokera m'madera onse mdziko muno. Maphunzirowa akuchitika pomwe dziko la Malawi komanso mayiko ena onse akukumbukira masiku 16 olimbikitsa ntchito yolimbana ndi nkhanza yomwe inakhazikitsidwa ndi bungwe la United Nations. Kuchokera kuno ku Blantyre, ndine Charles Pensulo. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera madzulo ano ayankhula ku mtundu wa Malawi. Ofesi yoona zakalembera waunzika mboma la Mangochi
yatulutsa ziphaso zatsopano zaunzika zokwana 85,000 pamene kalembera wa voti akuyamba mawa mbomali ndi maboma ena. Mu nkhani za masewero, mwayi wa timu ya Mighty Mukulu Wanderers ofuna kupambana ukatswiri wa mpikisano wa chaka chino wayamba kuchepa pomwe yafanana mphamvu ndi timu ya Mafco. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandiraniso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Ofesi yoona zakalembera waunzika mboma la Mangochi yatulutsa ziphaso zatsopano zaunzika zokwana 85,000 za anthu omwe alembetsa mkaundula waunzika chaka chino mbomali. Malingana ndi akuluakulu mbomali, kutuluka kwa ziphaso kupereka mwayi waukulu kwa anthu omwe akwanitsa zaka zoponya voti kuti alembetse nawo mkaundula wa voti mu gawo lachitatu lomwe likuyamba mawa pa 28 Novemba. Owen Mavula ali ndi ripoti. Gawo lachitatu lakalembera wachisankho likuyamba lachinayi pa 28 Novemba m'maboma asanu ndi limodzi a mdziko muno. Limodzi mwa mabomawa ndi Mangochi, komwe akuluakulu akuti zonse zokonzekera zatha bwino kuti anthu atenge nawo gawo mukalemberayu. Mwachitsanzo, mkulu wa khonsolo ya town ya Mangochi a Ernest Kadzokoya akuti ofesi yakalembera waunzika mbomali yatulutsa ziphaso zaunzika zatsopano zokwana 85,000 zomwe anthu analembetsa chaka chino kuti zithandize omwe akwanitsa zaka zoponya voti kuti alembetse mkaundula. Ife ndokonzeka ngati boma kuti tathandizire kuti anthu amene alembetse. So kunoku ka ku district tifanso ndadziwitsa anthu kuti ma ID awo ngati analembetsa chaka chimene chichi kwafika ma ID okwana 85,000 kokuthandizira kuti anthu atenge amene alembetsa mwina anasanatenge ma ID awo abwere m'masenta monse mmene akulembetsa. Ngati munthu analembetsa kale ID yake akayembetsa kumeneko. Ngati sanapangitsa za ID zaka zake zinakwana apite ku sentako akamulemba kumpatsa muthandize kuti akhale ndi chinthu chauzika kenako akalembetse bwino lomwe kuti adzathe kuvota chaka chamawa. Ndipo ngati njira imodzi yolimbikitsa anthu kulembetsa mkaundula wa voti, bungwe lophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana la National Initiative for Civic Education NICE lafikira anthu amadera akumidzi ndi uthengawu kudzera m'mikumano yosiyanasiyana kuphatikizapo za masewero. Mlangizi wamkulu ku bungweni mboma la Mangochi ndi a Joseph Chamambala. Kulembetsa kumakwaniritsa munthu udindo wake komanso ngakhale ufulu umene ali nawo, chifukwa pamene akulembetsa munthu zimpangitsa kuti akathe kukavota nawo chaka chammawa pa 16 September. Andi kumene kumakhala kuti akukwaniritsa political right kapena ufulu wawo wandale umene umabwera kamodzi kokha pakatha zaka zisanu zina zonse. Pakadali pano anthu mbomali ati ali ndi chidwi cholembetsa nawo mkaundula wa voti. Ndinokonzeka pakalembera amene ndisankhe munthu amene ndingamukonde. Sankho chinchofunika kwambiri kwa wina aliyense. Kwa munthu osazindikira nchosafunika, kwa munthu ozindikira nchofunika. Ngati ine gogo changali ndikunyadira koposera komanso ndumbo nanena kuti anthu adera langa ngati group changali tiye chimwala. Gawo lachitatu lakalemberayu likuyembekezeka kuchitika kwa sabata ziwiri. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Bwalo lalikulu la milandu lomva milandu yakatangale lati lidzapitiriza kumva mlandu wa wapampando wakale wa bungwe la magetsi la Eskom Mai Jean Matanga, mkulu wakale wa bungweli a John Kandulu ndi anthu ena awiri chaka chammawa pa 24 February. Anayiwa akuaganizira kuti anaphwanya malamulo ogulira katundu wa ndalama zokwana 4.6 billion kwacha mchaka cha 2016. Judge Violet Chipao ndi yemwe akumva mlanduwu ku bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Blantyre. Bwaloli litakumana lero
bungwe lothana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno la ACB linabweretsa mboni ziwiri zomwe zikukhudzidwa ndi nkhaniyi, kuphatikizapo mmodzi mwa anthu amene amaperekera katundu osiyanasiyana ku bungweli a James Chuma. Bungwe la ACB likuyembekezeka kubweretsa mboni zina zisanu ndi zitatu mlanduwu ukamapitirira chaka chamawa. Mchaka cha 2020 ACB inamanga Mai Mathanga komanso akandulu powaganizira kuti analipira kampani zina ndalama pafupifupi 4.6 billion kwacha mosatsatira ndondomeko. Akuluakulu aku sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi UNIMA kuzomba ati kuchepa malo ogona komanso zipinda zophunziriramo zikusokoneza ntchito yopereka maphunziro apamwamba pa sukuluyi. Mkulu wa sukuluyi Profesa Samson Sajidu wanena izi pamwambo omwe sukuluyi inakonzera ophunzira akale. Charles Chindongo wadza ndi zambiri mu ripotili lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Mu uthenga wake wapadera kwa ophunzira akale apa sukuluyi omwe unajambulidwa pakanema, Profesa Sajidu anati sukuluyi kuzomba ikukumana ndi mavuto amalo ogona ndipo akulephera kupereka malo okwanira kwa ophunzira oposa 11,000 omwe akuchita maphunziro awo osiyanasiyana pa sukuluyi. Poyankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu pa sukuluyi Profesa Cosmo Ngongondo anati vutoli likudza pomwe chiwerengero cha anthu ofuna maphunziro apamwamba chikukwera mdziko muno chaka ndi chaka. Malo ano pali ma students kukwaniwa 11,700. Ma students amene ophunzira amene amafuna malo ophunziramo komanso malo okhala. University Malawi padoko malo kukwaniwa 1,200 ogona. Ana ambiri amagona hostel kwa chitanda. Ndipo mapulani akuti ma students amene ngati mukhale kotheka kwa basa malo ogona komanso malo ophunzira. Ndipo mmawu wake President wa bungwe la UNIMA Alumni Association Dr. Limbani Nsapato alonjeza kuti bungwe lawo lithandiza sukuluyi kuti ntchito zake zipite patsogolo. Ife amene tinaphunzira ku university kuno tamva pempho limeneli ndipo padakali pano tachita form group imene tikunena kuti University of Malawi Alumni Association. Kuzera mu association imeneyi tigwira ntchito limodzi ndi asogoleri aku university kupeza njira zopezera ndalama komanso kupereka maganizo athu za maproject ma program amene angathe kuthandiza university. Komanso ifeyo ngati omwe tinaphunzira pano tiyesesa kumemeza anzathu amene anaphunzira mu madera osiyanasiyana even amene ali kunja kwa dziko lino kuti achitepo kanthu athe kuthandiza kuti sogolo la university athu likhale lapamwamba. Sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi UNIMA ndi imodzi mwa sukulu za ukachenjede zakale kwambiri mdziko muno. Mfumu yaikulu Zirakoma ya mboma la Nkhatabe yayamikira phungu wa dera lakumwera mbomalo kamba kubweretsa zitukuko zosiyanasiyana mderalo. Poyankhula pakutha pa mpikisano wa mpira wa miyendo ndi wamanja omwe phungu yadachititsa ku Njakatira mboma la Nkhatabe, mfumu yaikulu Zirakoma idati phunguyo wakwanitsa kumanga nyumba za aphunzitsi, kubweretsa madzi ndi magetsi mderalo mwa zina. Chisomo Manda wabwera ndi ripoti. Poyankhula utatha mpikisano wa mpira omwe anachititsa phungu wakumwera kwa boma la Nkhatabe Aken Zikhale Ng'oma, mfumu yaikulu Zirakoma idayamikira ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zomwe phunguyo akuchita mderalo. Iwo adati mu nthawi ya Azikhale Ng'oma sukulu ya sekondale, chipatala, madzi a mipopi, magetsi komanso sukulu ya Mkombaphala mwa zina zafika mderalo. M'mawu awo phungu wakumwera kwa boma la Nkhatabe adalonjeza anthu kuti zitukuko zambiri zinakali kubwera mderalo. Iwo adalonjezanso kuti abweretsa madzi pa sukulu ya primary ya Kachitira pasanadutse masabata awiri. Kupatulapo iwo ati ayambitsa mpikisano wa masewero a mpira wa miyendo komanso wamanja wa ndalama zokwana 1 million Malawi kwacha kuti achinyamata mderalo apeze chochita. Iwo adawuzanso anthuwo kuti posachedwapa apereka ndalama zoti anthuwo azikongozana kuti miyoyo yawo ipite patsogolo pachuma. Pa mpikisano wa mpira omwe unachitikawo, Kachitira idagonjetsa Changamtole ndi zigoli 3-1.
Chisomo Manda, MBC News, Nkatabe. Ndipo munkhani za masewero mwayi wa timu ya Mighty Wanderers ofuna kupambana ukatswiri wa mpikisano wa chaka chino wayamba kuchepa pomwe yafanana mphamvu ndi timu ya Mafco pomwetsana zigoli 2-2. Masewerowa anaseweredwa pa bwalo la Kamuzu. Amene Musa ali ndi nkhani yonse. Timu ya Wanderers inamwetsa zigoli 2 mchigawo choyamba zomwe anagoletsa ndi Lawrence Chazia komanso Isaac Kaliati, ndipo mchigawo chachiwiri aphunzitsi a timu ya Mafco anasintha kubweretsa Joseph Mbewe yomwe anasinthana ndi Yohane Malunga. Kusinthaku kunabweretsa moyo ku timu ya Mafco yomwe inapanikiza ndipo inapeza penalty yomwe anagoletsa Auspicious Kadzongola. Mafco inapanikizabe ndipo mphindi yomaliza inapezanso chigoli china chomwe anagoletsa ndi Bernard Chimaimba, ndipo masewerowa anathira mofanana mphamvu mmwemu. Zateremu ndiye kuti Wanderers ikusiyana mapointi 7 ndi timu ya Silver yomwe ili patsogolo pomwe yagonjetsa timu ya Baka City ndi zigoli 2-2, ndipo ikungosowekera mapointi 3 kuti itenge ukatswiri wa mpikisanowu. Mafco yasuntha kuchoka pa namba 9 kufika pa 7 ndipo ina mapointi okwana 30. Mu masewero ena matimu a Sivo ndi FCB Nyasa Big Bullets afanana mphamvu pomwesana zigoli 2-2 pa bwalo la Sivo. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Tikatere tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane na insomito yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera madzulo ano ayankhula ku mtundu wa Malawi.